Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Sri Narasimha Nakastuti. Sri Madhvacharya worships the power of Lord Narasimha's nail in this Nakastuti. In the Sudarshana Satanama Stotra of Sri Vaishnava Sampradaya, it is said that Lord Narayana's Sudarshana Chakra descended as the tusk of Varaha, the axe of Parshurama, and the nails of Narasimha. Pantva Sman Puruhuta Vairi Balavan Matanga Madhyatgata Kumbhochadri Vipata Nadika Patu Pratyeka Vajraitaha. Pantva Sman Puruhuta Vairi Balavan Matanga Madhyatgata Kumbhochadri Vipata Nadika Patu Pratyeka Vajraitaha. Pantvasman Puruhuta Vairi Balavan Matanga Madhyatgata Kumbhochadri Vipatanadika Patu Pratyeka Vajraitaha. Srimat Kantira Vasya Pratata Sunakhara Darita Ratidura Pradvasta Dvanta Shanta Pravitata Manasa Bhavita Bhuribhagaihi. Srimat Kantira Vasya Pratata Sunakhara Darita Ratidura Pradvasta Dvanta Shanta Pravitata Manasa Bhavita Bhuribhagaihi. Srimat Kantira Vasya Pratata Sunakhara Darita Ratidura Pradvasta Dvanta Shanta Pravitata Manasa Bhavita Bhuribhagaihi. Lakshmi Kanta Samanta Topi Kalayan Naiveshituhu Te Samam Pashyamyutha Mavastu Dura Tarato Pastam Raso Yoshtamaha. Lakshmi Kanta Samanta Topi Kalayan Naiveshituhu Te Samam Pashyamyutha Mavastu Dura Tarato Pastam Raso Yoshtamaha. Lakshmi Kanta Samanta Topi Kalayan Naiveshituhu Te Samam Pashyamyutha Mavastu Dura Tarato Pastam Raso Yoshtamaha. Yadro Shotkara Dakshanetra Kutilaha Prantot Titagni Spurat Kadyotopa Mavispulingha Bhasita Brahmesha Shakrotkarah. Yadro
शोत्कर दक्षनेत्र कुटिलः प्रान्तोत्थिताग्नि स्फुरत् कद्योतोपमविस्फुलिङ्ग भसिता ब्रह्मेश शक्रोत्कराः यद्रोषोत्करदक्षनेत्रकुटिलः प्रान्तोत्थिताग्निस्फुरत् कद्योतोपमविस्फुलिङ्गभसिता ब्रह्मेश शक्रोत्कराः इति श्रीमदानन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विरचितं श्री नरसिंह नख स्तुतिः सम्पूर्णम् इति श्रीमदानन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विरचितं श्री नरसिंह नख स्तुतिः सम्पूर्णम् इति श्रीमदानन्दतीर्थ भगवत्पादाचार्य विरचितं श्रीनरसिंहनखस्तुतिः सम्पूर्णम् यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तुते विसर्गबिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष नरसिंह यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तु ते विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष नरसिंह. Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue.
If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.